Selamat pagi dengan Mbak Umi. Pagi. Perkenalkan Mbak Umi, saya mahasiswa keperawatan Poltekkes Surakarta. Sebelumnya nama saya Laras. Ya. Di sini saya akan membantu Mbak untuk mengeluarkan dahak Mbak dengan melakukan batu efektif. Sebelumnya, apakah Mbak bersedia? Ya, bersedia. Ya Mbak Umi, nanti saya akan memberikan Mbak Umi minum air hangat terlebih dahulu, lalu mengatur pernafasan, terus membatukkan ke wadah yang sudah disediakan agar dahak Mbak Umi keluar. Ya. Begitu Mbak Umi, apakah sudah paham? Sudah. Ya. Sebelumnya saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Mbak. Ya. Ya, ini saya pasang anduk terlebih dahulu ya Mbak. Ya, Mbak. Oh, sebelumnya Mbak Umi bisa melepas maskernya? Ya, bisa. Ya. Lalu saya berikan perlak di bawah ya Mbak Umi. Lalu ini untuk tempat dahaknya, bisa Mbak Umi pegang. Nah, ya. Saya akan memberikan air hangat terlebih dahulu. Silakan diminum Mbak Umi. Ya. Nah, sebelumnya saya ajarkan terlebih dahulu untuk tarik nafas. Ya. Sebelumnya nanti tarik nafasnya selama 3 kali. Namun yang ketiga kali ini habis menarik nafas langsung mengeluarkan dahaknya ke tempat dahaknya. Ya. Sebelumnya tarik nafas melalui hidung. Oh iya. Iya, gitu. Oh iya, sebentar Mbak Umi. Oh iya, saya ulangi ya Mbak Umi. Ya. Tangannya di tangan kanan di sebelah dada kiri, tangan kiri di perut sebelah kanan. Lalu Mbak Umi tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Lalu yang kedua, tarik nafas lagi melalui hidung, tahan 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Lalu yang ketiga nanti, tarik nafas lalu batukkan atau keluarkan dahaknya ke tempat ini. Ya, coba terlebih dahulu ya Mbak. Tarik nafas melalui hidung, 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Lalu silahkan. Ya. Sudah paham Mbak Umi? Nah, bisa kita mulai dari langkah awal terlebih dahulu. Langkah awal tadi ya. Ya. Tarik tangannya seperti tadi. Tarik nafas melalui hidung, 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Lagi tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Yang terakhir, siap-siap, tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut. Ya. Udah Mbak Umi, bisa saya bereskan terlebih dahulu.
ya. Sebelumnya bagaimana Mbak Umi perasaannya? Udah lega Mbak di sini. Sudah lumayan plong ya? Iya, udah mulai plong. Nah, tindakan ini batu efektif sudah selesai. Ya, Mungkin besok saya akan kembali lagi untuk melatih batu efektif lagi, Mbak. agar dan Mbak Umi juga keluar terus. Mungkin besok Mbak Umi bisa jam berapa? Jam 10 aja ya Mbak. Di sini? Iya, di sini. Oke. Baik, kalau begitu saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada salah kata. Saya permisi. Selamat pagi.